Hello guys, rimchaksomo sakantiko niangni gital video-na. Jonsing FF-ni YouTube channel-na dakemna. Ian da·ode 4 versus 4. Oh, agan satgijanino psycho-de headshot kal·achok maibachi shotgun-chi mo ga·supluna. Only red number. Da·sio anga record ka·bana man·jajok a·bachengoni, maina anga ja·man chakjok, bisongna anga room ID password-ko on·ate mena. Ade an·tangni napringjaemna start ka·ba dilaijokmo, angni napaming start ka·ma dakaijok, record ka·bana man·jajok ripengrang. Dakemna ian squad versus squad sa, Psycho donga, Sangai 444 donga, aro Astro FF gipa donga. Ian saksade X-War angni member ne, angni guild member. Sakgittam, ichide Psycho ming Sangaide Gopini guild-oni mo. Na·song ma·sia Gopi Gaming, Sarji Gopi Gaming-kode. Dakemna Astro FF gipade sani guild ming ma·sija. Squad select kal·gipasa, uchiba uan select kal·gipasa, uan subscriber-rangni squad-den da·ode amangchijok. Subscriber-rangni squad amangjok, chonnikaba chonnika bisongdine. Oh, bisonggipa salam one tap mariatokmo. Dakemna da·ode a·bachengoni record ka·bana man·ja ripengrang, kema ka·eba tong·saoni record ka·jokmo. Kattarangko name dake aganbana man·jajok, name dake reaction on·na man·jajokmo, tong·saoni agan eming naromo. Dakemna angan ian reaction ong·a, nigimin chingade ian. Angade ramramde kal·en kal·ja. Kal·e kal·enga anga. Indiba an·tang kal·akode upload-kon ka·ja ramramo. Aro na·song jeia angni gameplay-ko upload ka·ta ong·oba. Una batade anga gameplay nama namako ra·baemanade reaction on·a nambatgenkon chanchimo. Ia hip hop bundle gangiparangsa mo. Hip hop chola gangiparangsa bundle-de ong·chakdawan. Dakemna ripengrang, opposite player-rangba nama namane. Oh, ga·supleno X-War headshot kal·achok. In da·ode gnigiparangde opsap kisuri biap dakgrikengamo. Comeback ka·na aktamengakon da·ode bisong sanjok subscriber-rangni squad-ni. Oh, sawa kill man·genko sawa. X-War-an guatjok ekoba. Double kill. Acha, da·ode one round, one round. Oh, Sangai headshot kal·achimo. Sangaini gameplay-ko niate niaitaina an·chingde. Ian gittamgipa round ga·akengjokmo. Da·ode ian victory biapo. Oh, pai headshot. What pikarchi, wow. Sangai bro. Nice gameplay, nice. Ga·sujokmo Sangaini gameplay. Are pai da·oba. Cross-ni kun ga·suple headshot kal·achokde. Shotgun-chi M1887-chi. Wai, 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 wai. Are pai, pai. Sangai, Sangai, Sangai da·oba tai. Nok ka·na man·gen ma. Oh, Sangai kusa gue donangskajok. Acha, da·ode Psycho ming Astro FF ingipa dongkuenga. Bisong chipaknide sakgittam player dongkuengamo, subscriber squad-nide. Ramram select ka·sa bisongba guild-nirang ong·jane, dingin uni gimin angaba select ka·skajok. Aro da·sio maikana, guild-nirangko add ka·genchim. Bisongon sadi guild-nirang ong·ja select ka·gipasa, da·ode angni squad-koba dake nibo ine aganamo. Dake nibo da·ode angni squad-koba ine agana nigimin, oh, dake niatna da·ode mo mairangko majarokom. Dake niatna. Man·chakamo man·chakjamo. Acha, dake niatna nima na·song maikoba dake niako, me·chikrangko ong·jakako, chanchina bisongde. Ia kattakode aganjamokon dake nibo da angni squad-ko nimnimo. Da·ode angni squad-koba dakgrike nibo ine aganachongkon, bibo dake nibo ine aganaijokmo. Ia, deo, sentence dong·jajok da·ni. Agananin. Dakemna, da·ode angni squad-on round gnidi man·jokmo. Saksakni nok ka·taijokkon da·oba. Oh, Astro FF da·oba. Player saksakni nok ka·taijok. Subscriber-niko. Sangaitkode nok ka·taijok bisong. Bisongba one tap-de namarasa subscriber-ni squad-rangbamo. Guild versus guild kal·bam. Tel jemna squad versus squad one tap challenge ra·biane. Freestyle-ba kal·jok, freestyle gameplay-ba bisong amja. Anga description box-o mijao, oh, Sangaitko da·o re·banikon direct nok ka·taide. Mija freestyle kal·oba amjane. Na·songna anga unoba video tariataha, upload ka·ataha, ukoba nikkuja ong·ode, description box-ode ana check ka·bo. Jemanga nikkujamo. Da·ode Gopi Gaming-ni squad-ni sakgittam donga. Angni squad-nimo saksasan. Angni squad-on ga·akaijok, iaba da·o select ka·joknamo, chinga select ka·jokna angni squad-on ga·akaia da·ode. Sarji Gopi Gaming upload ka·ama ka·jama, record ka·ama ka·jama ma·sijane. Jaba niade niakon. Haida boni niarok boni ijarok ma·sija. Oh. Psycho saksasanjok. Saksakode confirm ka·jok bia. Kill. Kill finish ka·jok saksakode mo. Da·o mairokom geno. Oh. Hip hop gangipa re·baenga. Headshot nangatachimkon siangjajok. Psycho. Da·o ino sakgittam player-rangko amata man·a man·jama niade an·chingde. Oh. Man·jajok mo. Bisongba guataiaha. One tap nama namasa bisongba. Bisong da·o comeback ka·na nangkuemo. Subscriber-ni squad-ni. Dena video-de on·sebakro kal·a, uaina one tap challenge chakona, one tap challenge ong·obaro 4 versus 4 ong·anigimin on·sede ro·kal·a, minit 13-rangde dongako, na·simang niangaibo. Are. Nok ka·chokdaba subscriber squad-niko. Indiba angni squad-nikoba ian Astro FF-gipakode nok ka·skachokmo. Squad select ka·sraiba, chingade. Guild versus guild ong·janigiminmo. Guild versus guild kal·ode amtelja. Indegimin bisongde chonnikemna Instagram-o kam naiba chat ka·e dongenga. Aro uko among aiba bisongde chonnik roene. Kalchakjajokmo, baita chang kalengjok bisongming deba amchina gita man·jaenga. Bani bani player-rangko select ka·anibo ia, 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 ia. Hip hop bandar, ai. Hip hop chola gangipa, nok ka·chok, ka·sipleming. Wai, Psycho-koba gualakengchim, indiba Psycho nok ka·e donangskajok. Wah, Psycho saksasanjok. Wai, John re·baengjok, John re·baengjok. Mai rokom ong·gen adinei. Wah, siaengjok, John namo saksa gandasanjokchim. Psycho-kode amjokchimkon, saksa gandade. Da·ode score-de apsan ong·jok, ichiba round gittam, ichiba round gittammo. Da·o Clock Tower biapo re·bajok. 7-gipa round ga·aha da·ode. Subscriber squad-rang amanggenma da·o ino score-ra bongna man·genma. Mo uchi angni score amada man·genma ma·siengmo, saksa player-koba nok ka·na man·kujenga. Uchiba nok ka·grikna man·kujenga da·o. An·chingni bet bet joljol niatani ianamo. Sabarang angni squad-ming kal·na ska ong·ode, ba guild versus guild kal·na ska ong·oba, na·song Instagram-ko re·angna follow ka·atbo aro chat ka·atbo. Somaiko chi gita aganbone, walo kal·chakaigen. Walni 6 baji samsaoni kal·chakgen, 6 bajioni cha 9 bajirangona, 10 bajirangona kal·chakgen, andakde waltingonade kal·jawa anga. Aro somai ra·na nanga, na·song man·a dipate, andakde sengbo somai dongjaenga, jokjaenga node, ma·sitakaibone, mitamde hala ka·e ruaia, ini anga reply on·naba sikja mitamkode. Room ID password on·atbode mitamde team photo-rangkosa on·e roatenga aro photo-rangko screenshot ka·erang watatnabe WhatsApp room ID password on·atgiparang on·ataibo joljol, maiba WhatsApp-o photo-rangko screenshot ka·e watnabene. Mandika unode, angaba. Maiba copy ka·e on·ataibo, copy ka·emna ja·manode ichi press ka·na man·genmo. Unosa altua. Da·o uchi saksa player-kode nok ka·dejokon Astro FF-in. Sangaitin sakdok guangjokmo. Da·ode Psycho sakgittamsan ong·kuenga, Astro FF sakdok. X-War-ba sakbonga gojok. X-War-ni sambao player donga. Mairokom ong·gen X-War ino headshot kal·atna man·kujenga. Gilo galchanga gitakakode gojengamo. One tap challenge-de golani guani nam nokja ja·nang. Ayo, indiba goaia ja·nang bisongara. Ya, ma·sijama na·sora. One tap challenge-de gilo galchanga gitakaniko gona bera. X-War-de gojachim ja·nang. Katong katnasa amachim. Indiba ichin tau. Tau pongsa pongsa guata dakaiamo. Amna mangmangsa krenga ja·nang. Dakle amna mangmangsa krenga ekon. Ye mamo jahai. Sakgittam dongkuenga. Guatna jotton ka·eba bisong sakgnisanjok. Da·o Psycho tangkuenga, ichi Sangai Travel Pro, Astro FF tangkuengamo. X-War-san sikuenga. Oh! Psycho da·o nok ka·taijok, saksa player-ko. Da·o saksasanjok. E saksa player-ko sawa kill man·gen. Sangaitin guataihamo. Saksa player-koba. Acha. Round bongade man·bajok angni squad, da·o mairokom ong·gen ino. Saksa player-ko nok ka·na man·kujenga, gilo galchang gitakjokmo, gilo galchang gitakjok. X-War-ko nok ka·chingjok bisong. Subscriber-ni squad-ni. Oh! Bapre, chapchap un dakpli headshot guatjok sang, maiba Astro FF. Ga·sipli mena. Skutengo mariatjokmo. Are, maikin dakpli dongsabak headshot man·atjok. Maiba dake skutengon. Ua gitong tik tak nangga gitkonmo. Goli tikanga jokon, dot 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 gitokmo natingo. Indiba ichi Psycho-kode gojok. Are, Sangaitkoba headshot. Astro FF sanjok, bisongde sakgittam nokkuenga, bisong comeback ka·na amengako subscriber-rangni squad-ni. One tap-de namkalarako nuchiba. Indiba bisong choneka nangjasmo. Chonekbade amna man·ja ja·nang. Dakpli ka·dongakon ro bisongni one tap namkalaranggimin, dakpli ka·dong emna squad versus squad ra·beakon romo. Kal·e nikakon, name nikakon. Amai nok Jonsingni squad-ko ine chanchiakon romo. Indimni YouTuber ong·anigimin, chingaba YouTuber gandaniko select ka·nade man·aia ripengrang. Chonnikani kam dongjamo, chonnikani kam dongja. Select ka·nade man·aia ne. Guild versus guild kal·ora amtelja ja·ding. One round rangsan man·aia bisong, one round, two round daksan man·aia. Oh. Astro FF da·oba nok ka·jok. Saksa player-kode. Sakgni player nok ong·a tokjok bisongni. Da·ode angni squad-de sakbri donga, tangkuenga. Marikom geno hip hop bandar, hip hop chola gangipa dongamo bandar man chenga. Oh, damage ong·atokenggipa, sangait, sangait. Oh, kill ra·gen pura. Saksa samjok taneng. Yes, iku sawa ra·gen, iku sawa ra·gen, kill. A·chik. Maikana A·chik KLLR nurkoba. Sengba su·changgipa emote-kosa mesoke dongraken. Ade amna man·jawa. Puri dongpaienga chide. Oh, Astro FF-ni guata mo. Saksku kill ong·angskajok ian da·ode kill batskajok. Sangait sakchet. Sangait kill man·rikjakon da·ode. Acha bisong fighter round round-ona comeback ka·ani namo. Oh, niktigam baksan direct shooting guajokde Sangait 444. Wow. Movement baksana kal·aba silamo Sangaitni kal·abo. Ga·sude. Build-up team-na pongsa batiming guli pongsa batna man·ede. Indiba ichi guataia hip hop chola gangimin guataijok. Sangait 444-koba mo. Saksa moko ekon. Acha bisongba sakgni samjok. 2 versus 2 dongkuenga. A·chik kill nakba dongkuenga. A·chik kill nakba. Are, S4 konidi nok ka·chok songba. 1 versus 2 kal·na nangenga. Psycho. Are. Ao, zone-na sipaijokmo. Bisong round bonga comeback ka·anga ga·akaha zone-na sejok da·ode marikom geneno. Astro FF Sangaitnin mane, mainanoba chola apsan apsanko ganani genmo. Bimingkon etokosan ma·sia Sangait Sangait manenga. Are, sokbanikon direct direct nok ka·suchiatengede bisongba. Hack use ka·ba toktokma. On·tisiaba biap ronan bera, on·tisiaba biap ronan joman asora. Ka·suchok are. Tau X4 saksan jok. Hack use ka·ba jokkon bisongmo. On·tisian biap ronan jok, direct direct headshot kal·pokata kaisongba. Mamo ong·ja. Oh, saksakode ga·suplemna, re·pak gopak dakate de. X4 ba. Bilongamo X4 de nangni gilnian, na·song saba kal·ina ong·ode Instagram chakabo. Niba bisong sakgittam dongani gimin saksako nok ka·na man·genchimoba. Comeback ka·angjokmo. X4 saksan jokana. Da·ode ian peak biapo last final dakgrikjokmo. Ichiko amgenma, ichiko amgenma. Oh, bisong subscriber squad-nikon sakgni nok ka·jok. Ichiba round dok, ichiba round dok. Angni squad amaito tik ong·aigenmo. Sakgni sa jok amai nabo dongakon. Psycho sa nok ong·kuenga, indiba revive ka·ja bisongba revive ka·e ka·jamo Psycho nok ong·oba. Angni squad ba revive ka·ja. Oh, saksa sanjok, saksa sanjok. Hai, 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 hai. Rike watai. Mamo ong·ja. Cha. Oh, headshot kal·ena finish ka·jok Sangait 444. Da·ode Astro FF sakchikking kill man·jokmo. Ga·suple. Wow. Amatjok, chonenggipa squad-rangko. Dikona issue sakchikking share bia video-ko namnik share ka·atmo. Bye bye.